Pues la verdad es que súper bien. Creo que en tiempos de antes era muy difícil llegar a bastantes lugares, por ejemplo, a pie. En cambio, el día de hoy ya es como que un poco más fácil, ¿verdad? O sea, llegabas y ya no te sentís con ese temor de antes, pues que te podían robar o te podían decir algo. Ya creo que es un poco más libre y la verdad en ese sentido está bien, me parece muy bien. Que han sido acertadas. La verdad que solo el que anda en la calle, en el día a día, puede dar fe de lo que ha cambiado el país en cuestión de seguridad. Yo me muevo en todo El Salvador por mi trabajo y a raíz de eso yo puedo dar fe así. Yo ando en buses, ando a veces en mi carro y sí he sentido la diferencia. Porque ha habido lugares donde yo iba a trabajar y me sacaban. Hoy puedo ir a cualquier lado. Entonces, por ese lado estamos mejor. ¿Se siente más tranquilo ahora? Sí, o sea, bueno, el andar acá, ¿verdad? Hoy que veníamos, comentaba con los muchachos, que mirábamos patrullas por acá, soldados por allá, y todo eso le hace sentir a uno seguro, pues. El presidente Nayib Bukele en lo que se ha generado respecto al control de las pandillas, al control de todo lo que tenga que ver con seguridad, en lo cual mi familia está muy agradecida, pues hemos sentido el cambio en la seguridad que ha habido a partir de que él asumió la presidencia ya hace 4 años atrás. Y pues estamos muy contentos, muy agradecidos, puedo andar en la calle seguro, puedo andar en mis actividades con mi familia seguro. Todo está englobado en la seguridad hoy en día, ¿verdad? Agua, cerveza. Agua, cerveza, agua. La responsabilidad
autoridades inmediatas de los tanques y de los turbopitos, de las sillas de dirección y de distintas ametralladoras. Y en el uso de una sensación térmica considerable también. Bueno, eso, y recordemos pautas de seguridad. Esperamos en Dios que esperamos, pero en caso de que algo desafortunado. Fíjense que tenemos desde España, Juan Pablo, si quiere grabar su teléfono, porque esto lo vamos a hacer oye lo que dice
Gracias.